بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ва гьединго асхӀабзабазда, жододаса Аллагь разилъаял, бихьараб захӀмалъи, къварилъи нилъеца цӀалун. Ва гьединанго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, къурайшаз витӀи жодода гьуркьу почёт-къиматалда жив вугев ГӀутбат бни РабигӀат абун жодор рахъалдасан чи, авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, жинца кӀалъа-бацай гьабизе, ай переговорал абухъе, гьел жал жинца хӀалтӀизаризе. Ва нилъеда гьелдасан бичӀчӀизе ккола жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб лъабго жо бугеблъи. ТӀуцебесеб щибин абунани гьеб лъабабго. Нилъеда лъазе ккола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндалъун вачӀараб жо кинабниги рахъалъ дуниялалда хурхараб гьечӀеблъи. Ва гьединанго дуниялалъул кӀудулъи тӀалаб гьабунги гьечӀеблъи ва жиндиего цӀар балагьун гьечӀеблъиги, ва жинца цо къукъа гӀуцӀун, къукъаялда гьуркьуб движение гьабун, гьел цере гьари мурадги гьечӀеблъи. Кинабниги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндалъун вачӀараб жо букӀи гӀицӀго Аллагьасул амру, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, тӀад Аллагьас гьабураб халкъалъухъе щвезабизе. Гьеб рахъалъ нилъеда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ватула кинабниги куцалъ жинца рацӀцӀалъи бихьизабулевлъун, щибго ишкалалъе жо жинца гьабулеб дагӀваталда нахъа жинца толаревлъунги. ТӀуцебесеб эргаялда жив вукӀине цӀунаравлъун, цогидаз жиндасан жо бицун уммат къосизабиялдасан, кӀиабилеб эргаялда жив вукӀине нахърачӀулел дугӀатазе мисаллъун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола революция абулеб жо, гьелда релълъараб цоги-цоги жо, гьеб кинабниги рахъалдасан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рисалаталде данде жиб бачӀулареб жо букӀи, ай гьелъул нухалда жиб улареб жо букӀи. Щайгурелъидал, гьанибехун хасал маслахӀабиги пайдабиги, цӀарги кӀудулъиги цебехъанлъиги цоцахъа бахъулеб, гьаб рахъалдасан дие щибго кӀудулъи къварагӀун гьечӀо, цӀар къварагӀун гьечӀо абун абулев авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀутбат бни РабигӀатида, цинги гьеб кӀиябго релълъилищ, релълъуларелъидал, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула исламалъул цӀаравда гӀемерал рекламаби ва исламалъул цӀаравда гьарулел цоги-цоги батӀа-батӀиял ишал, амма загьиралда жал гьедин ругониги, магӀнавияб батӀинияб рахъалъ жал жодор хасал маслахӀабаздалъун цӀун ругел. Гьеб ккана сабаб жалго дугӀатазул данде ккунгутӀиги, щай гӀалимзабазул данде кколареб? Щай мутагӀилзабазул данде кколареб? Щай шайихзабазул данде кколареб? Щай гъол шайихзабазул муридзабазул данде кколареб? Суал кьезе бегьула цуяб-цуялда хадуб. Ва жаваб щибха букӀинеб? Жаваб нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда цо жо бугунани данде кколеблъи. Нилъеда анбиял-русулазда данде кколеб батана. Амма цуяб рахъ хӀакъикъат буго, цуяб рахъ хӀакъикъат гьечӀо, данде кколаро. Нилъеда анбиял-русулаздаги гьединанго гъозухъего хӀалел мутааварагзабаздаги гьоркьоб данде кколеб батичӀо. Гьелъ нилъер аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, Мусайлиматул Казабидаги данде ккунгутӀи букӀана, амма нилъер аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, ГӀиса гӀалайгьиссаламасдаги гьоркьоб Аллагьасде жал улеб нухалъулъ данде ккунгутӀи букӀани, цуяс Аллагь цо вугин абун, цуяс гьечӀин абун, цуяс гьадин абун, цуяс дадин абун букӀичӀо, нилъеда лъала хӀакъикъат киб бугониги. Дуниялалъул гьаб кӀалалда цуяб, доб кӀалалда цуяб бугониги, хӀакъикъат данде бачӀулеблъи, амма хӀакъикъат гуреб цугидаб жо жиндаса батӀалъизеги батӀалъулеблъи. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалда. Гьединанго нилъеда ункъавго халифаясда гьоркьоб данде ккунгутӀи батуларо. Гьединго нилъеда ункъавго имамасда гьоркьоб цоцадехун тенке батуларо. Ижтигьадиял масъалабазулъ данде ккунгутӀи гьеб ккола Аллагьас нух кьураб жо, амма цугидал жодор дунявиял масалихӀал халабун, гьединанго жодое кӀудулъи, бетӀерлъи, букьи халабун, цоцадехун тенке нилъеда гьезда гьоркьоб батули? Батуларо. Мисал, Ал-Имаму Гъазалияс гьелъие кутакалдасан цӀакъа мисал бачулеб бу. Ал-Имаму Гъазалияс абулеб буго, дуниял бугила къараб жо, дагьаб жо. Мисалалъе бусани, Африкаялда цуяв лъин дагьаб бакӀала цо гьитӀинаб гъадрини жаниб лъингун. Чанго чи вуго гьалда сверухъ, кинавго хӀинкъула гьас гьекъани досие щвечӀо хутӀизе гуро, дос гьекъани гъосие щвечӀо хутӀизе гурин, жиги-жуги цоцахъа бахъумалъ гьабун гӀодобе ун цунигиязе щвечӀоги хутӀизе бегьула, жакъа нилъ гӀадин бусурбаби. Ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб буго, дуниял гьеб бугила дагьаб жо. Гьелъ дуниялалъе гӀоло жо бугеб махалъ рес гьечӀила гъолда тӀад рагъичӀого. Ще дагьаб жоялда тӀад рагъизе ккеларищха, ккечӀони щвезехъинев гьечӀелъидал гъоб? Амма Аллагьасе гӀоло бугони, Аллагьасул рахӀматал ругила океанал кагӀан буханиги лъугӀулареб. Нужеда ралъдал рагӀалда чи, кӀиго чи лъеда къацандилев вихьанищила? Яги цониги океаналъул рагӀалда цониги чи, кӀиго чи нужеда къацандилев вихьанищила? Вихьуларевлъидалха. Дол имамзабазда лъалан Аллагьасул океанал гуребги, Аллагьасул рахӀматал рукӀи авал-ахир гьечӀел, анбиял-русулаздаги лъалан гьелъ дозул къец-дагӀба букӀичӀо. Нилъеда добги лъачӀеб заманалъ, жив-жив чиясда жинди-жиндир напс гурони бихьизеги бихьичӀеб заманалъ, гъоб напс къечундай хвела, бакъундай хвела абун хӀинкъизеги хӀинкъараб махалъ, рес гьечӀо гъов кӀиго чи вагъичӀого. Рес гьечӀо кӀиго чи вагъичӀого, рес гьечӀо кӀиго гӀалимчи вагъичӀого, рес гьечӀо гьединав хӀинкъарав абун вуго кӀиго устар цоцалъ вагъичӀого, рес гьечӀо кӀиго мутагӀалим цоцалъ вагъичӀого, рес гьечӀо кӀиго хӀаким цоцалъ вагъичӀого. Амма хӀакъикъат букӀарани кӀиябго рахъалда нилъеда гьуни дагӀба-къец батизе букӀичӀо. Амма букӀине бегьула цуяб рахъалда хӀакъ, цуяб рахъалда батӀуллъи, гьеб кӀиялдаго гьоркьоб данде ккунгутӀи букӀизе бегьула, гьебги Аллагьас ракьалда лъураб тӀабигӀияб жо бу, нилъеца нужее бицухъе. Гьелъ нилъ балагьидал асхӀабзабазул заманаялде нилъеда асхӀабзаби щибго дуниялалъул ургъел гьечӀел ратула. Гъозул мина-ватан хал гьабуниги, гъозул ретӀулеб ретӀел хал гьабуниги, Гъозул хьвади, яшав хал гьабуниги, щибго дуниялалъул кӀвар бугел нилъеда гъо ратуларо. Ва живго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъ нужеда жеги тарихалъ хъван бихьани, асхӀабзабазул заманиялъ рекламаби рукӀани дурани чӀварал, гьав фуланасул фонд буго, доцу фуланасул фулана буго, гъоцу фуланасул гъо буго. Гьелщинал фондалги, гьебщинаб бакӀарулеб садакъа бугониги, нилъеца гьабичӀеб чанго аза-азар миллионалха цӀикӀкӀун мискинал асхӀабзабаз гьавмуще, щегурелъидал жал рукӀиналъе гӀоло хӀакъикъаталда иманалъул рахъа цӀурал. Иманги гьечӀого щвараб буцӀцӀи фитнаялде щверула, фитнаялдеха. Иманги гьечӀого. Иманги букӀун щваралъгицин, гъол гӀадамазе хӀинкъи абулеб махалъ, иманги гьечӀого щваралъ щиб абиларо? Гьел асхӀабзаби рукӀана, цин цере чи рукӀине ккола, хадуб букӀулеб жо бу дуниял. Хадуб асхӀабзабазе дуниял кьураб махалъги асхӀабзабаз абураб рагӀи ккола, жодода захӀмалъи баччизе кӀванила, гӀатӀилъи баччизе кӀвечӀин абун. Ва аварагас абурабги ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее румал ферсазул цинги буцӀцӀи гъоб нужее рагьилила ва гьебги лъугьунила нужеда гьоркьоб дагӀба-къец лъунин абун. ХӀакъикъаталда гъодин ккезе ккана ахиралда. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Амма рукӀана исламалъул тарихалда гӀадамал жодоца бацӀцӀалъи бихьизабуралги. Мисалалъе буса, нилъ рикӀкӀадегӀан инаро. МухӀаммад Мирза Мавраев абун чи вукӀарав вуго, чӀухъачи, Дагъистаналъул бергьарав гӀалимчи МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул вас. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиги ккола МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул мутагӀалим, Аллагьас жал киназулго хӀал алжан макьулъ батаял. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиги ккола хӀакъикъаталда имам Шамилие вукӀарав тӀуцавесев гӀакълучи. Гьесул тӀехь ккола МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул «ИгӀтибар» абун, гьениб гьес хъвадулеб бу, имам Шамилихъе, рахӀимагьуллагьасухъе, цо русдал гӀадамалги рачӀун шаргӀалъ бегьулареб цо хӀукму бегьизабун, жодое цо фуланаб жо кьейин абун гъол чӀедал, имамас аскӀов вукӀарав МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясде, рахӀимагьуллагьасде, ишара гьабунила, жинца гьабуниги гьас виччаларин жив эб гьабизейин абун. ХӀакъикъаталда МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи гьев кколан имамасе варагӀалъул рахъалъги, такъваялъул рахъалъги, гӀелмуялъул рахъалъги жив вукӀарав кутакалдасан кӀудияб кумеклъун. Ва жинца Дагъистаналъе нахъеги кӀудияб хӀалтӀи тарав, велдасан ккола жинца хъван тарал гъазаватазул хӀакъалъулъ хъварал тӀухьдул, гьединанго жинца хъван тараб машгьураб тӀехь «ШархӀул Мафруз» абун, Дагъистаналда жакъа жиб-жиб цинги исламский тукабахъ нилъеда гьел ратулел. Нилъее къварагӀараб ккола МухӀаммад Мирза Мавраев. Гьесул букӀараб бу печатхана Буйнакскиялда, балай чиясул вара. МухӀаммад Мирза Мавраевасул печатхана гуреб анани, Дагъистаналъе гӀемераб мукъсанлъи ккелан лъаялъул рахъалъ. Нижеда лъаларо гьез гьеб кингӀаги кьабураб абун ниж хӀайранлъизеги хӀайранлъула. Жиб-жиб ганчӀида бикӀизеги бикӀун, печать гӀадин гьабизеги гьабун, дунъя батанщинаб тӀехь кьабизе кканани, инсанасул къуват-къудрат гьуниб гьечӀо, Аллагьасул рахъалдаса малаикзабазул кумек букӀунго руго. Ва жинца печатханаялдеги чи виччалароанила черх чурунго руго. Ва жиндир букӀараб варагӀалъухъги бале, нилъ гӀадин гуроха, гьас кьабула цо тӀехь, асдаса цеве вилълъун дос кьабула, ас хъвабдула хӀукъукъу тӀабгӀи махӀфуза, гьалъул хӀакъ цӀунараб буго, цогидаз бахъуге, кьабуге, гъолщинал тӀухьдул кьабуниги гъимбихьун МухӀаммад Мирза Мавраевха цунигел хъварал жал гьечӀо. Гъозул хурирги кванан, гъозул ахинисанги бусун, гьанже нилъ ругоцинги гьитӀи-гьитӀинал пакетазе гъобги бикьун базар хӀалел нилъги руго. МухӀаммад Мирза Мавраевасул цинги печатханаялда бугебщинаб тӀехь хъвараб гьитӀинаб каталог буго гьабха, тӀехь нижехъ рокъоб бугеб. Гьеб бакӀалда жаниб, гьеб тӀехьалда авалалда хъвалеб буго гьес кутакаласан кӀвар бугеб рагӀи. Нилъее жакъа къварараб. وإذا طلب منا, нижедасан тӀалаб гьабидалила, МухӀаммад Мирза Мавраевасул рагӀи, рахӀимагьуллагьасул. كتب тӀухьдул لم تكن بالفهرسة, гьаб бакӀалда рехсарал гьечӀел. Гьел тӀухьдул гьес рукӀизаризе кканани, гьел рачӀизаризе кколаан я Турциялдаса, я Египеталдаса, я Шамалдаса, варанабаздалъун, чуяздалъун, хӀамуздалъун, жакъа къуялъ гӀадин, чӀехӀе-чӀехӀел КамАЗаз раччун гуребха. وإذا طلب منا كتب, нижедасан тӀехь тӀалаб гьабунани, لم تكن بالفهرسة, гьаниб хъван гьечӀебха тӀехь. نحصلها للطالب, жодоца гьеб хӀасул гьабизе бугила гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалибасе. من غير مقابل ولو بفلسة, гъурущ жодоца данде бусичӀого, ай гьев чиясухъа гъурущ бусичӀого. نفعا للعوام, гӀаммаб халкъалъе мунфагӀат гьабун, щай гъов тӀалибул гӀелму вахъараб маха гъов гӀаммаб халкъалъе мунфагӀат гьабулев вукӀин халабун. وخدمة لنشر العلوم بين الأنام, халкъалда гьоркьоб гӀелму тӀибитӀизабиялъе хъулухъги гьабун. ومن الله, Аллагьасдасан, نستمد المعونة, нижеца кумек Аллагьасдасан тӀалаб гьабулила. Нилъ гӀадин гуроха, гьав олигарх чӀикӀана, дов олигарх чӀикӀана, ас кьураб гӀечӀо, аб хьаг лъугӀараб маха дов цуясухъе ана, дов хьаг чӀикӀана, аб чӀикӀана, доб чӀикӀана. نستمد المعونة في الأعمال, гӀамалазулъ, وكفاية المؤنة في بلوغ الآمال, жодор амал мурадалде щвеялъулъ ругел расходазулъги кумек жодоца Аллагьасдасан бусулила. هذا والسلام, гьаб бугилаха жиндир рагӀи, Аллагьасул салам лъеги, على كل من قرأ, кинавниги цӀаларав чиясда, فقبل, жинца къабул гьабурасдаги, وبلغ إلى من جهل, лъаларасухъе щвезабурасдаги. وأنا الراجي, живги вугила Аллагьасул рахӀматалде хьул лъурав, إلى ألطاف ربه الباري، العبد المعروف, лъалев Аллагьасул лагъ МухӀаммад Мирза Мавраев живги вугин абун. Гьединаб бацӀцӀадаб исламияб дин жакъасеб къуялъ нилъеца лъуна рыночный экономикаялда бичизе. Цинги гъолъ нилъее жо кьелищ? Кьер-кьерал тӀухьдул руго, доб баракат гьечӀо. Кьер-кьерал машгитал руго, доб баракат гьечӀо. Кьер-кьерал мадрасаби руго, доб баракат гьечӀо. Баракат лъеги лъунгутӀиги берцинлъиялъ гурелъидал гьабулеб, берцинлъиялъ букӀарани чан бугеб килиса машгиталдасаги чӀухӀун къачӀараб. ХӀакъикъаталда румазул килисаби, ферсазул, цинги цӀаял ракарал бакӀалги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталдаса чанго аза-азар нухалъ загьир халабун чӀухӀараб букӀичӀищ? Амма баракат букӀичӀо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталда жаниб гуруго. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ рукӀине нилъеца гьабулеб гӀамал Аллагьасул диналъулъ бацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабизе хӀаракат бахъулелъун. Гьелъги долъги тӀарикъаталъул устарзабаз хъвалелдасан ккола. ГӀалимзаби квешлъун балагьал щвараб, бутӀрузул низам хун халкъ пасалъараб, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасруйин абун. Ислам дин загьиралда къачӀан тӀубаларо, исламияб дин загьиралда букӀарани, мунафикъзабаса Аллагьасде гӀагарал чи рукӀинароан. Исламияб дин ккола хӀакъикъаталда инсан Аллагьасукьа хӀинкъи ва Аллагьасда цеве жив хӀели, жив Аллагьасул лагъ вукӀи лъай, къиямасеб къо хӀисаб-суал гьаби, жинда цебе чӀе, Гьеб мехалъ гурунани инсан хӀакъикъаталда инсанлъун лъугьине рес вугеви? Кидавцин гьечӀо. Гьединанго цо-цо дугӀатал лъугьана жал щиб абизе, диналъулъ ислахӀал гьарулел абизе. Дин цинги къачӀалел абун хӀазе, дин къачӀазе кколаро кидавцин. Аллагьас дин ракьалда лъун гьечӀо нилъеца ремонтал гьаризе лъун бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Аллагьас аму жинца цӀунилила абун. Нилъее къвараму диналда нахърилълъун жив-жив чияс жинди-жиндир черхалъе ремонт гьабизе. Амма нилъер черхалъе ремонтги гьабичӀого, Аллагьасул диналъе ремонтал гьаризе лъугьи битӀун букӀулебиле? Кидавцин букӀуларо. Гьеб жакъа цоги балагьалде аде цоги балагь. Щибцинги гъоб ремонт? ЧӀужугӀадан эркенайизе цуяв лъугьана. ЧӀужугӀадан элъе гӀатӀилъи кьезе цуяв лъугьана. Цогидав лъугьана чинги динила нуца къвакӀизабугела биччан тенав. Гьа, кидалъизегӀан абиччан телеб? ЦӀину бахун гъуркьехун гӀавратги бугин, гӀурхъуде абги щун бугин, тӀукӀалъ кибе абиччан телеб? ТӀуга биччазе бакӀ бугебиле? ГьечӀеблъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола исламияб дин бокьу-бокьухъе гьабулеб жо гьечӀеблъи, гьеб букӀи Аллагьасги аварагасги нилъее лъураб мангьаж, нух, нилъеда жиб бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколел. Ва нилъеда бихьула, нилъеца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж, нух тедал ва Аллагьасе гӀоло нилъеца гьабулеб жоги гьабунгутӀиялъ, бусурбабазда жаниб азарго батӀа-батӀиял рикьалаби байбихь. Жиб-жиб рикьалаялъ дагӀбаги балагь, жал цересел ругин абун. Жал-жалаз жодоего данде ккара-ккараб Къуръаналъул аятги бачула. ХӀакъикъаталда афера хӀалтӀизабунани, Къуръан-хӀадисалдаса афера хӀалтӀизабизе бигьаяб бакӀ щибго гьечӀо. Кин? Данде ккара-ккарал аяталги русун, ккечӀебщинал аятал листал къакъан танани щиб лъугьараб? Мисал бачулеб буго нужее. 90-х годах, 90-абилел санабаз Дагъистаналда гӀемерал партияби лъугьана. Жиб-жиб партиялъ бачулеб аят букӀана: «Фаинна хӀизбаллагьи гьумул гъалибун». Аллагьасул хӀизбу гьеб бугила бергьулебин абун. Цунигал беризеги беричӀо. Кинабго рахъалъ гъоб бачулан. «Куллу фарикъи бима ладайгьи фарихӀун» абухъе, жиб-жиб къукъа жодода аскӀоб бугеб жоялдалъун буххун. Ва жододаги кӀучана гьелдаса рикӀкӀад гьечӀого. Ва гьебго сураялдаги бугеб нилъеца Суратул Маидаталдасан цӀалараб аят. Нилъеца цӀалараб аяталда релълъараб бугеб, нилъеца цӀализе бугеб сураялда жанибги, Суратул Мужадалаялдаги жодода кӀучана Аллагьас Къуръаналда абулеб рагӀи: «Истахваза гӀалайгьиму шайтӀану», гьел ругила цинги шайтӀаца жодода тӀад кверщел батарал гӀадамал. «Фаансагьум зикраллагьи», жодода Аллагь рехси Аллагьас кӀучезабурал. «Улаика хӀизбу шайтӀан», гьел ругила шайтӀадул къукъа, партия. «Ала инна хӀизба шайтӀани гьумул хасирун». Ле, нуж кантӀейила, шайтӀадул къукъа гьел ругила чӀуруго хутӀулел. Ахирзаманиялъ хӀизбуллагьалищ гӀемерал рукӀизе ругел, хӀизбу шайтӀаналищ гӀемерал рукӀизе ругел? ХӀизбу шайтӀанал рукӀинарищха, заманго шайтӀадул бугеб махалъ асул хӀизбуллагь кибе гьаниб бачӀараб? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ нилъецаго махсараде кколеллъун гьечӀого рукӀин. Бокьараб жоялде дагӀба базе бегьула, амма доб хӀакълъизе ккеларищ даб? ХӀакълъизе кколеллъидал, щеха иш цебе инчӀеб? Щегуреллъидал, «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», цонигияз Аллагьасул диналъе квер бакъунгутӀиялъ киналго гъол риххунана. Аллагьасул диналъе квербакъи ккола нилъеца гъоб цебе гьабун, нилъ гъолъие хъулухъчилъун чӀараб заманалъ. Аллагьасул диналъе квербакъи кколаро, неца динги цебе гьабун, гъолда нахъасан карьерабиги гӀуцӀанани, дуниялалъул магӀишат-яшавги гӀуцӀанани, авторитеталъе чӀехӀе-чӀехӀиял жалги гӀуцӀанани, ва гьеб цуяб доб цуябги гьабунани, гьеб мехалъ цинги нилъ диналъе хъулухъ гьабулел кколаро, нилъ ккола нилъеца дин нилъее хъулухъалъе тӀамулел. Я кӀиго жоялда гьоркьоб батӀалъи лъазе ккелари? Абизе бегьила, хъулухъги гьабулелъидалха, ГӀали-хӀажияв, дуда бихьуларищинан. Уха, гьедин аятал цӀалулев вукӀаравщинав чияс хъулухъ гьабунин гьаб диналъе Дагъистаналда суждаялда чӀарав гурев чи гьечӀев. Гурищха? Машгитал кьабун цӀун вугел игӀтикафазда, итни-хамиза кӀалал ккулев гурев чи гьечӀев, руччаби рахчарал рукъур чӀун вугел, гӀулухъаби кидаго Аллагь рехсулел рихьулел, анашаялдаса руссун, насваялдаса рикӀкӀалъун, къварагӀел гьечӀеб калам тун. Машаллагь, бихьулари хъулухъалъул кутак. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ шайтӀаца махсараде кколеллъун гьечӀого рукӀиз. Нилъеца диналдасан тӀалаб гьабураб цӀикӀкӀун ккезе бегьилищ нилъеца диналъе гьабулелдаса? Бегьилила. Мисал нужее, ниж Сириялда цӀалулел заманиялъ рукъ ккун ниж, цинги Дамаскалъул цо авалалда рукӀадго, нижер мадугьалихъ вукӀана агьлу дагӀваталдаса абун чи, дагӀваталъ хьвадулев чи, лъараб жо малъиз, лъикӀлъи гьабулев абун жив вугев, цӀаларав гьечӀониги. Гъосухъе вачӀун вугоан Алжиралдасан, гӀарабаз Жазаир абулеб, гъубасан гъодинанго дагӀваталъ хьвадулев чи. Гъос нижее бицана коммунистазул заманиялъ жив Москвалде щвеги, дова цинги мавзолеялда цеве эхетун ватарав солдатас «ана муслим» абунила жинда, гъобги бицана гъос нижее, цинги хадув гъос нижеда абуна, ГӀали-хӀажияв, абуна гъос нижеда. Жодор дуба кьвагӀанхъи азарго батӀа-батӀияб ахӀи-хӀурал ругила шагьарабахъ. Амма шагьар бахун 50 километралъ дурегӀан индал, исламалъул жо лъалел чи гӀадан чи гьечӀила, цохӀо къурбан хъвейги суннат гьабиги гуруго. Жакъа къуя шагьарабахъ гьеб хӀалел жалас щиб кьелеб? 50 километра тун дувехун индал, суннат гьабиги къурбан хъвейги гурони тӀукӀа жо лъаларел чиги рукӀ. Цоги мисал нужее. Цоги мисал. Нилъеда бихьичӀеб жо бицизе бегьуларо, хасго дагӀияс, яги достоверный куцалъ гъосухъе щвараб букӀине ккола. Пуланаб газетала «Известиялда» бугоан, пуланаб цинги европейский, цинги щибилаго гарудиялда бугоан абун гаргадизе бегьилищха? Йеменалъул гӀалимчи вуго ГӀабдулмажид абун, Зиндани абун, дос абуна, жив цо Европаялъул хӀукуматалда индал жинца фуланаб газеталдаса абун акълу бицидал, дувавги чияс абуни, тӀукӀалъ дуца гьеб жо рехсуген, дур лекциялде гӀадан чи къаларинав. Ниж ине кколаан Алеппоялде. Цо нижерго ишалъ студенталлъун Дамаскалда цӀалулел заманиялъ. Ниж рекӀана автобусалда къасе, радал ниж гъуре щулеб куцалъ. Гъоб автобус Алеппоялдасан улеб букӀун Ракъа абулеб бакӀалде. Ракъа абулеб бакӀ, область Сириялъул. Автобусалда шофёрги вукӀулан, шофёрасе хъулухъчиги. Жиб-жиб бакӀалде щведал, гъоб бакӀалда рещтӀизе вугев чи кьижун вугунани вурчӀизавун, жив рещтӀизавизе. Гъов хъулухъчиги кьижун, радал щвезе ккулел ниж рогьалил как базе Алеппоялде, хъахӀлъиги балеб буго, чӀулеб автобусги гьечӀо, балеб цӀадги буго. Ниж рещтӀизабун лъугьиндал нухде, гъов шофёрас абуна, дуе гьанив гӀадамас машинги чӀезабуларила, мун Ракъаялде вилълъайила, гъуваса автобусалда рекӀун ине. Щвана ниж Ракъаялде. БихьичӀого дида гъоб гӀулеб гьечӀеб букӀун, муще жакъасеб къуялъ шаригӀаталъул халифат гӀуцӀараб бакӀ Сириялда дида бихьиз ккеларищха щиб бакӀин абун. Щвана ниж гъуре, гъуре ниж щвараб заманалъ кьабун цӀун бугоан шигӀитазул, гӀемерисел. Цинги доб хирияб автобус кватӀун улебги букӀун, ниж простой автобусалда рекӀана. РекӀизегӀан цере белет бусизе индал гӀурччинаб такъияги, гӀурччинаб костюмги ретӀун ругел ниж рихьидал, паспорт кьедал Сайгид ХӀусейнов ГӀали-ХӀажи абун цӀалидал, гъов чи дихъ балан, вай гӀурччинаб такъияги буго, Сайгид ХӀусейновги вуго, валла гъосда ккана дун шигӀитазул сайидин абун. ГӀафван, я сайиди абун гъос дида чӀван-чӀван печатги мая мусун кьуна. Дунги вукӀанаха, цинги ГӀалиго гӀадин, радияллагьу гӀангьу, ГӀумаргин хадив вукьулев, ва гьединанго Абу Бакарги вукьулевин, радияллагьу гӀангьу. Цинги рекӀана дун автобусалда. Нуж бицун мужаха, гьеб автобусалда де цохӀо гӀанка бахъархъизе хутӀун муан. Бихьиназ руччабаз бухӀулеб хъалиянги букӀана кӀкӀуйлъун. Ниж рукӀана автобусалъул цӀер бугеб рахъалда. Дида аскӀу гӀуду кӀарас бухӀула хъалиян, дидехун биччала филавун. Нижеца щиб гьабулеб? ЦӀер бугеб рахъалдаса илан хӀухьел цӀала, гъовги рахъале филан миччала, тӀукӀалъ диеги рес букӀичӀо хӀухьел цӀаз. Гьедин ниж нахъруссана ракъаялдаса мискинаб, язихъаб, цинги азарго сунат цебе букӀараб халкъ бугеб гӀадинасеб бакӀалдаса ниж нахъруссана Алеппоялде. Жакъа нижеда бихьулеб буго дуба шаргӀияб къанун-закон гьабулеб абун, цуясул квер къутӀулебинги абун, кьаба-кьабу, мясорубкаялъ гӀадин бухун бачулеб буго квер. Я гъари, къутӀулеб квергицин къутӀулеб станокги абун берцинго къутӀизе ккеларищ? Аварагасул хӀадис гьечӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хъулеб хӀайванги берцинго хъвейин абун гьечӀибиле? Ав чиясулги гъоб котлетал гьаризе цинги къутӀулеб квер гурелъидал бугеб. Гьанже нуеца халабе, жагьилаб уммат, нижеда бихьараб, нахъе ккараб уммат. Къасе руизегӀан, я гъари, цо жо билълъинабизе кканани, операция гьабизе ккани, гъов чиясе цин къачӀа-къатӀи гьабизе кколарби? Гъов чиясда диналъул жо малъизе ккеларищ, вас? Бакъуца хулеб бакӀалда чи вакъарав вукӀизе бегьула. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гӀамул мажагӀаталъ жо бикъулев ватани чиясул квер къутӀулароанил, довгин дарман тӀаялъ гъуве вачарав чи. Дарман тӀаялъха гъве вачарав чи. Нуеца халабе, нилъер гьаб русулъ вукӀана ГӀажидадал Муса абун хьаргабиса чи, гьаниве колхозалъул, совхозалъул председатель абун витӀарав. Чанги нилъераз мацӀкӀал гьабун чи ралайзарураб махалъ, досда чи ватанани, дос хал гьабулаанила, хӀажат ккунищ досда бусулеб, хӀажат ккечӀогойищ. ХӀажат ккун батанани, жинцаго вачун хӀамаги цӀун кьулаанила, хӀалтӀизе тӀамун, хӀалтӀизе тӀамун, хераз бицула, кьезе жо гьечӀунани, дижин абун, цинги варенье кьунги, чанги рукъ букӀанила ккезабун, чайда данде гьуинаб гъо бугониги рукъалъе хӀебтӀи гьечӀищ? Гьеб жо гьечӀищ ва сияса гӀадамал нухда рачи? Гьанже нуеца халабе, кибе уммат ккун бугеб, кибе ккун бугеб. Гьелъ нилъеда лъази ккола жагьиллъиялда ад нилъеца ислам гӀуцӀцӀуларелъи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, умматалда малъулагоцин 13 сон Маккаялда бачӀищ? Жиги-жуги Мадинаялде жив вачӀизегӀан цеве чанго сахӀабияв витӀичӀищ гъуве жаниве гъозда дин малъизе? Къасе руизегӀан байрахъги бусун, хучбар гӀадин кӀанцӀун чӀанищ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? ЧӀечӀеблъидал. Гьа, нилъ ругеб заман, цӀакъго цӀакъ лебалалищха ругел азие, къасе руизегӀан лъаматул ваза кинабго. Яри гьедагӀан тӀадагьго рукӀизе бегьилищ? ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола ШархӀу Сиркул ГӀайналда, жагьилчиясул гӀибадат бугила ралъдал карачелабазда тӀад бараб мина гӀадинасеб жо хисардулеб. Чин гӀадамазда жаниб гӀелмуги, динги, диналде рукьиги лъазе ккеларищ, вац? Гьеб буго нилъеда нилъ ругеб бакӀ. Цоги 90-х годах батӀа-батӀиял цӀарал рукӀараб бакӀ. ЛъикӀал-лъикӀал церехъабазулги цӀарал рукӀинарищха? Ниж рукӀана цо бакӀалда. Цинги, дура ругел замания цадахъ вукӀарас абуна, дова вукӀарав цо херав чиясда цуясул иссуда, цӀарни гьазул лъикӀаб бугила. Именищ гьамила, квешаб букӀинищха? Амма гьаб какал радулареб къагӀида лъикӀаб гьечӀинав. Гьелъ цӀар букьараб лъезе бегьула. Букьарас лъуна цӀар, цинги Кутакаласан гӀаши-гӀашикъаб, яри цӀаруца щиб кьелеб, гьабулеб жуги данде ккараб букӀине ккелари, кколеллъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабулеб жо, исламияб диналъулъ жиб букӀине кколеблъи, мухӀканлъиялда, Аллагьасукьа хӀинкъиялда нилъедаго данде гъоб хӀалтӀичӀого букӀине. Жагьиллъуда гьабураб жо рес гьечӀо данде цо къуялъ хӀалтӀичӀого, мадрасаби данде хӀалтӀичӀого, масжидал данде хӀалтӀичӀо, букӀара исламалъул хӀалтӀи данде хӀалтӀичӀого, гьаниб бицичӀого гӀолареб ккола. Ниж тӀоцере ФатхӀул Исламалде цӀализе лъугьулаго институталда, гьезул студент жанив вуссулеб къагӀида букӀана гӀажаибго батӀаяб. Кинаб? ТӀоцебе лъазабуна 27-абилеб августалъ букӀине буго жанире къабул гьари. ВакӀарана 600 гӀадинасев чи гъоб къуялъ. Цоги-цогидал хӀукуматасанги, Дамаск, цинги Сириялдасанги. Гьев 600 чиясул халги гьабун, нижер чӀарана гьуркьуса 200 чи. Гьев 200 чиги жеги жанив вуссарав вукӀичӀо. Гьев 200-вго чи виччана жакъаги Дамаски областалъул муфти, областалъул муфти ГӀабдул-ФатахӀ Эл-Базм абун, Аллагь жиндие гӀурму кьеги халатаб, цинги гьесда цересан. Гьев ккулан гьеб институталъул директорха, нилъер гьанив русул директор абухъе, директор. Гъосда цевесан виччалан щу-щу чи ккуккун. Ачкабиги рангъо балагьулан жив-живасухъ. Жив-живасухъ. Цинги гъос цо-цо суалги цӀехун лъулан, щиб жо ишара. ХӀакъикъаталда гьагъас къабул гьавурав вукӀана ахиралда жанив вуссарав. Гьагъас къабул гьавурав. Щегъо балагьулев вукӀарав? Суалха. Щегурелъидал гъосдалъан жив директорин абун гъува вугониги, жив директор гуревлъи. Жив вукӀи къиямасеб къуялъ хӀисаб-суалалъе эхетизе вугев чи ва жинда тӀад лъураб масъулияталъе жаваб кьезеги ккулев чи. Нужер букӀарав анани Хасавюрт базарале гӀи бусизе, яги гӀака бусизе. Нужеца цебе ккараб гӀака бусули? Цебе ккараб гӀи бусули? Бусула. Нуж дунго гӀадинан гӀи буцӀцӀи лъаларел чи ругунани. Амма гӀи буцӀцӀи лъалев чияс кин хабулеб? ГӀи буцӀцӀи лъалев чи балагьула доб гӀиялъе жоялъул гьурмаде, доб гӀиялъе жоялъул черхалде, долъул кӀаливе цабазухъ. ТӀаде гьан бусулищ долъ, бусуларищ? Щи асул кӀал цӀадада хвезе бегьуларелъидалха? ХӀайваналъухъги дов балагьула, щибдалъул порода бугеб, магӀарухъ хӀебтӀулищ доб, хӀебтӀуларищ, рахь кьулеб бугищ доб, кьуларищ, мясной тайпайищ доб, щиб тайпа, киналъулго цӀех-рехги абун хадугун дос доб бусули? Бусулар. Цоги суал, рекӀеде щухъего. Ниж Сириялде улаго экзаменалъул иш гьабизе, ниж тӀуритӀизе вилълъана нижехъ цӀалулев вукӀарав цо мутагӀалим, жакъа Махачкалалда цо машгиталъул имам абун вугев. Нижее цинги самолеталъе заман щвезегӀан гъовги нижги ана Бакуялда бугеб цо базаралде. Ас тӀажу бусизейин абун. Нуж бицун мужа, къалъизегӀан гьаруна гьев чияс истихараби тӀаждае. Къаде нахъе вачӀана дов гостиницаялде, гьемахалъги кьер батӀаяб батун нахъеги ана дов базаралде, хаду вачӀана къалъуласа хаду тӀажуги бусун. Гьанже нуеца халабе. ГьедагӀан цӀакъго цӀакъ жо гьабизе кколеб жо гьеб тӀажу бугищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца исламияб иш кьулаго цо чиясухъе доб аманат букӀи. Агьлулъун вугев чиясухъе кьунгутӀи, гьеб кке хияналъ гьаби. Гьеб кке хӀакъикъаталда амана жиндир бакӀалда лъунгутӀи. Амма агьлу гьечӀесухъе бай гьеб кке дин чӀунтизаби. Жакъа нилъер замания щибха бугеб? Гъоб динияб иш гӀемерисеб дуниялалде сверидал, цӀар гуруго, варагӀ-такъваялъул хал гьаби дагьлъидал, нилъ байбихьана хӀакъикъаталда загьир гуруго хӀакъикъаталъул кӀвар гьечӀеллъун, ва нилъги лъугьулел руго нилъедаго лъачӀого, нилъецаго исламияб дин биххизабулеллъун. Гьеб чияцаго биххизабизе кколаро. Нилъецаго къунцӀ-къунцӀулеб буго гъоб. Нуца хал гьабе, цере имамзабазда бихьун букӀарани. ГӀалимзаби рукӀизе ругин доктор каки чуриялъул, тӀукӀа жо лъаларев. Доктор какил, доктор закаталъул, доктор туалетале иялъул. Цинги ха кин гьабилеб, цинги ха чурахъули. Доктор черх чуриялъул, доктор рибаялъул, доктор никахӀалъул, доктор пуланаб жо. Гъоз абилан, нужеда жеги почка батӀаяхъа чӀун, бетӀер батӀаяхъа чӀун, ракӀ батӀаяхъа чӀун, хӀатӀал батӀаяхъа чӀун организма бихьанищинав? Бихьуларелъидал. Нилъер щибха бугеб? Нилъер заман ккола жакъасеб заман цӀарул заман. Гьелъ гьитӀинаб резин речӀчӀулеб таманчагицин жакъа хӀукуматалъухъа разрешение гьабун бусизе кканани, жив вуго жамагӀаталъул характеристика къварагӀула, гьав чи полноценный чи вугин, гӀабдал гьечӀин абун. Больницаялдасан къварагӀула медосмотр. Цинги цоги-цоги гъосие рукӀине кколел жал гьемаха гурони кьоларо гъосухъе резина речӀчӀулеб жоха. Кин нилъеца жакъа гӀелму бан-бан-бан, щван-щван-щван-щван бачулеб, ахиралда дин чӀунтизабиз? Кинари бачулеб? Цинги нилъее къварагӀун буго исламияб дин цебе. Дин цебе уларо. Нужеда лъай къуйдаса къуйде бусурбабазул улкаби нахъе ккун гурони жо лъугьуларелъи. Неца абуларо, ще киналго гӀалам хвезабун. Аварагасул уммат буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жакъа къуялъ жемчугазулги, магӀданазулги, жавгьаралъулги цӀураб ракьалда тӀад ругел чи. Амма тӀад жагьилзаби гьарулел рукӀиналъ, цогидаз гъолуго чахъаби гӀадин хӀалтӀизарулел жодолъгуги, цинги исламияб дин чӀунтизабиялъеги. Нуца хал гьабе, жиб-жиб лъагӀалица ЖамигӀатул Азгьаралъ къватӀив виччалев щинав выпускник хал гьабе нуца. ЖамигӀатул Азгьаралъул филиалаз виччалев щинав чи хал гьабе нуца. Гьедин букӀигун цадахъ бищунго факъирал хӀукуматазул факъираб хӀукумат Египет букӀиги хал гьабе нуца. Чанго мили-миллионал гӀадамал хубалалъ гӀумру гьабулел ругел. 40 миллион чи ниже нуля, цинги бищунго гӀудубигӀана мискинлъи, факъирлъиялда ругел. Кибха бугеб гӀелмияб кунчӀи? Киб бугеб гӀелмияб развитие цебетӀе? Дие чалмаби гурелъидал къварагӀун ругел, чалмабазе хъахӀаб хамуго букьанагӀан рулоназ бусизе, халкъалда гьоркьоб загьирлъизе ккеларищха? Ккеларищ ва загьирлъизе? Неца уммат хвезабуларо. Цо-цоязда ккола уммат хвезабун, цо-цояз хӀадис бачула, цинги ха киналго хвезавуро чи, живго хвезавуруго. Валлагьи, аварагасул уммат лъицаго хвезабуларо, нилъеца хвезабун гуруго. Аварагасул умматалда жанир гӀемер-гӀемерал жавгьарал, якъутал руго, нилъеца пайда бусичӀого гӀадада хвезе тун ругел. Неца абулеб гьеб буго. Гьаб рахъалдасан цояв лъугьанани ихтилат кепалда кьурданхъизе, нилъерал Москвалда ун лезгинка кьурдулей киниги. Гьаб рахъалда цоялги лъугьанани къасе-къад чӀечӀого нашида лахӀизе, гьуйду-гьуйду, Аллагь, Аллагь, акь-акь, макь-макь, музыка цо талихӀ ккана гъоб чӀве лъугьанани. Гъол жавгьарал кидаха къватӀир рахъулел? Гъозие хӀалтӀизе кколелъидал, тӀад хьвадунин, круг гьабуни гъол жалго къватӀире кӀанцӀуначӀули? Яги жив-жив чи жинди-жиндир маслахӀалда хӀалтӀунин къватӀир рачӀули? РачӀуларелъидал. Гьав чияв сабаб хъвазе лъугьана, гъол жавгьарал къватӀир рачӀулев. Гьав чияв тӀадчӀун цо жо ахӀизе лъугьана, гъол къватӀир рачӀулев. Гъол къватӀир рачӀули? РачӀулар, гъозие рухъардиз ккола гъозие. А рухъардиз гӀадамасе бокьун гьечӀо, кинасе къварагӀун буго, цинги бригадирлъиги, кабинетги, папкаги. Гьел папкаби рукӀарал анани церехунисе къарнабазги гъол рахъулароан. Рахъуларон гъозги гъол. Нилъеда домаха папка хъатину ккурав чи вихьуларо. Папка хъатину ккурав чи. Жуго халифалъун вукӀарав ГӀумар асхӀабгицин, радияллагьу гӀангьу, варанаби чуризе улев вукӀарав вуго. Жуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалда гьуркьу букьарав цогидав гӀадин хӀалтӀулев вукӀарав. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цебе чӀезе улев вукӀарав цогидав хӀалтӀи малъичӀого. Гьанилъе къварагӀуму кабинетги гӀуцӀун, кондиционерги лъун, холодильникги лъун, цинги дуба цо лъикӀаб дугӀаги хъван, доб дугӀа цӀалани вусун алжаналъув лъугьунев, нилъе къварагӀуму цинги дугӀаги гӀудукӀун, цо кӀиго-лъабго куплетги ахӀун, гъол жавгьарал къватӀире кӀанцӀун, кӀанцӀун, кӀанцӀун ачӀис. Гьелдаса легкомысленность букӀизе рес буги? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нижее гьаб бакӀалдасан абизе къварагӀараб жо, бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеде битӀун бичӀчӀизе, дин жакъасеб къуялъ ккун буго цогидал дунявиял понятиябазда рекъон, цинги хӀалтӀизабулеб жолъун. Гьелъ нилъеда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьула, жиндие жинца гьабулеб дагӀваталда нахъасан мулк-ханлъи цинги къварагӀичӀевлъун. Кьулеб букӀаралъидал къурайшаз гъоб. Гьединго нилъеда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьула жинца жаниб кквечӀевлъун бечелъи. Бечелъи кьулеб букӀаралъидал къурайшаз. Гьединанго бетӀерлъи кьулеб букӀана, аварагасул мурад гьеб букӀичӀо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, востоковеда, цоги-цогидаз, жагьилзабазда, хасго аварагасул умматалъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀадамазда ккезарулел жал кинаниги гьерсал рукӀи аварагасде гӀунтӀизабулел. Авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагь цӀунаравлъун, дуниялалдасан жиндие щибго кӀварги ва гьелдасан щибго жиндие мурадги гьечӀевлъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялдасан, ва гьелъ аварагас абурабги ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀутбат бин РабигӀатида: «Ма житу бима житукум бигьи». Жив вачӀичӀила нуж жиндихъе рачӀараб жуялдалъун, атлубу амвалакум, нужер буцӀцӀи тӀалаб гьабун. Вала шарафа, кӀудулъиги тӀалаб гьабун, фикум, нужелъ. Валал мулка, ханлъиги, гӀалайкум, нужеда тӀад гьеб тӀалаб гьабунги вачӀичӀо. Валакинна Аллагьа багӀасани илайкум. Жив вугил Аллагьас нужехъе витӀарав чи. Расулан, расуллъун. Ва анзала гӀалайя китабан, жиндихъе Аллагьасул рахъалдасан тӀехьги рещтӀараб. Ва амарани ан акуна, жив вукӀине, лакум, нужее, баширан, руххел бицулевлъун нуж гӀенекканани, ва назиран, хӀинкъи кьулевлъунги нуж гӀенеккичӀунани. Фаин такъбалу минни ма житукум, цинги бигьи. Нуеца къабул гьабунани жиндасан жив нужехъе вачӀарав жо, фагьува хӀаззукум фиддунья вал ахира. Гьеб бугилаха нужее талихӀ дуниялалдаги ахираталдаги. Ва ин таруддугьу гӀалайя, нужеца гьеб жиндихъе нахъбуссизабунани, асбиру, жинца сабру гьабила. Аварагас абичӀо, дица нужее бихьила гьабулеб жо. Дица нужее гьабги, гьабги, гьабги гьабила. Лиамриллагьи, Аллагьасул амруялде сабру гьабизе бу, хӀатта яхӀкума Аллагьу байни ва байнакум, Аллагь жиндаги нужедаги гьуркьуб хӀукму гьабизегӀан. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужер тӀасияб дарсидаги цӀализе бу, кин нилъеда гьеб бичӀчӀилеб абун, хадуселги жакъасеб къуялъ кӀвар бугел жал. Гьаб заман ккола, нилъеца нужее бицине бугеб тӀасияб дарсида Аллагьас нилъее гӀурму кьун бугони, исламияб дин жалго бусурбабаз базаралдеги бусун бича-хисулеб заман. Исламияб динха. Гьаб жугьутӀаз бичизе хутӀун гьечӀо. Гьелъ неца жугьутӀаз, жугьутӀаз абун жо баларо. АхӀмад Шукъайр абун гӀарабав вуго, дос кӀиго кӀудияб цӀурул цо стакан гьабулеб бу, гьабарахъалде щуго чӀегӀераб шарик рехулеб бу, гьабарахъалде цӀурал шарикал, гъос абулеб бу, цинги гьаб ункъо-щуго шарикалъ гьалщина шарикал хенезари гӀайиб гьечӀищил. Кида гъол хенезарурал? Бусурбаби гъол шариказе цинги агьлулъун руголъидал гъоз хенезариз. Нилъер почваги лъугьиндал гъоз хенезабиялъе агьлулъун. Гьебмаха хенезабичӀого рес букӀуларо, кӀудулъиги нилъее букьулеб бугони, гӀарацги нилъее букьулеб бугунани, цӀарги нилъее букьулеб бугунани, гьелъул цоцалъги рагъулел ругунани, Гъоз хенезаричӀо, лъица нилъ хенезарулел, гъоздаса цӀикӀкӀун нилъерго напсалъ хенезарула нилъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, бичӀчӀаралда нахърилълъине, нилъеца нилъердасан итулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.